le donner. Je voudrais que la nuit fût opaque et figée, définitive et sourde, une nuit d'hypogée. J'oserais approcher, soudainement hardi, de la femme pour qui je suis un grain de sable, et d'un mot lui crier mon rêve inguérissable. Elle ne rirait pas, devinant un maudit. Pour m'imposer à ses pitiés de curieuse, je ferais de mon corps une chose hideuse, et m'en irais pourrir sur un lit d'hôpital. Mais de plaisir son cœur est seulement avide. Pour son linge elle craint une senteur d'acide. Elle ne viendrait pas diviniser mon mal. Ayant dit mon amour et ma désespérance, je me tuerais avec bonheur en sa présence, pour la voir essayant d'un geste à m'arrêter. Elle ne s'émeuvrait que la balle partie, et, contente de voir un drame dans sa vie, raconterait ma mort d'un faux air attristé. Depuis longtemps le feu des damnés me possède. L'enfer m'attend, que nul ne prie ou n'intercède, qu'elle puisse me voir un instant de son ciel, debout, grave et hautain, sur les rocs de porphyre, illuminé comme sa chair que je désire. Je ne me plaindrai pas du supplice éternel. Nouvel amour, comment savoir d'avance si ce nouvel amour sera la vague immense qui transportera l'âme ivre d'émotion jusqu'où s'annonce, enfin, la révélation, ou s'il ira se perdre en fol espoir vivide, en trépignement dans le vide. À sa famille de pensées, une femme nous présenta, ravie. Nous avons dit, en phrases nuancées, vers quel bonheur tendaient nos pas. Un soir de clair de lune, un moment de tendresse et de rêve charnel, où le monde paraît simple et presque irréel, cette femme devient la grisante fortune que notre désir appelait. Le songe autour de nous danse un pas de ballet. Tout à coup transparaît en l'aimé une tache qui nous hallucine, grandit, éclipse ses vertus et cache son charme de jadis. Et parce que la dissemblance inéluctable entre les cœurs avança par hasard son jour de délivrance, le bel amour nouveau se meurt. Jour de souffrance. Oh, les jours, le cœur broyé dans un étau, sans monter, comme une marée, la trahison de la femme adorée. Sans cesse l'on tourne et tourne en son cerveau, la même torturante idée. Oh, des heures, longtemps une oreille obsédée, par le pressentiment trompeur, qu'arrive la lettre attendue. Où l'on répète, pour la prochaine entrevue, un rôle plein de tragique douleur, où l'on tâche à ne pas regarder la nature, ni le ciel azuré, de peur que, sous le choc de la beauté, ne dure le colère où se plaît l'orgueil exaspéré. Ô jour, soyez maudits pour cette âpre souffrance. Oh, les jours où l'on voit son ardeur, ses talents, ses penchants et le plus intime de son âme, par soi jeté aux pieds de cette femme, tels des sacrifiés aux dieux indifférents, où les désirs inapaisés, blême cortège, viennent crier qu'on les a déchaînés, en se laissant tomber au piège d'un artifice suranné.
où la pensée au fond d'un abîme se plonge, pour oublier les rêves décevants, où, dans ce noir, on goûte et raffine et prolonge la mer volupté des blasphèmes savants. Ô jour, soyez maudits pour cette âpre souffrance. Oh, les jours où la vie, en son rythme animal, ayant adouci la blessure ancienne, on cite en pensée à son tribunal, avec la clairvoyance de la haine, la femme admirée autrefois, où dans elle on aperçoit la vanité qui prédomine, l'égoïsme en l'amour drapé, et jusqu'à ces laideurs profondes qui illuminent un mot par hasard échappé, où, reniant son âme aveuglée, plein de mépris pour ce qu'on fut en ce temps-là, on ricane devant la face maculée. Ce n'était que cela. Ô jour, soyez maudits pour cette âpre souffrance. La sacrifier. Le passé me disait, laisse-la cette femme, sinon tu connaîtras le dégoût de mentir, l'abjection de la querelle et du faux drame, la lutte entre l'esprit et la chair qui réclame, et jusqu'au bas calcul pour la faire souffrir. Ton âme qui pour croître a besoin de penser, et cherche, en l'appelant du mot bonheur, son pain. Ton âme qui respire autour de toi, forcée de vivre en cet infect marécage enfoncé, se gonflera d'un suc violent et malsain. Chasse au loin cet amour, ce qu'il en reste encore. Qu'importe si l'espoir d'un autre meurt par toi, l'âme n'a pas pitié du bétail qu'il dévore. La pensée au seul prix du malheur s'élabore pour sustenter ton âme. Immole, c'est la loi. Je dis alors à mon ami, adieu, ma chère. Désormais nous irons un chemin différent. Et comme il ignorait ce qui put me déplaire, et me voyait toujours fidèle et sans colère, elle ne comprit pas et s'en alla pleurant. Pendant que sa douleur hantait ma solitude, que le désir cloîtré me brûlait de nouveau, l'acte cruel ayant fouetté mon aptitude, j'écrivais un poème ardent, sincère et rude, et richement payé de larmes, il fut beau. Vigile. Oh, les mots qu'on adresse à la femme attirante. Les mots qu'on veut badins, spirituels, charmeurs. Mots voilés et pensifs, échappés ou contentes. Prélude où le désir se cache dans les fleurs. Oh, les regards soudainement pleins de lumière, où se révèle un cœur ouvert et confiant. Regard que l'on dirait de limpide prière. Respectueux regard, manège inconscient. Oh, les saintes pudeurs devant la bien-aimée, et, dans les songes fous, promptitude à bannir, toute image lascive auprès d'elle formée, épargne ingénument faite pour l'avenir. Vision d'un bonheur imprécis et sans fièvre, chaste frémissement qu'on se joigne les mains, que l'on croit baiser une âme sur des lèvres.
mirage nécessaire à l'idéal humain. Les yeux mi-clos, la chair se prépare au festin. Incident banal. Comme je fus toujours un loyal serviteur, à mon maître j'ai dit, l'homme à piteuse mine, qui laboure pour toi le flanc de la colline, ne gagne pas l'argent promis à son labeur. L'homme, affaibli par le travail et la misère, fut chassé. Ses enfants retrouvèrent la faim. Son épouse marcha pieds nus dans le chemin, et le maître paya mon zèle d'un salaire. La femme que j'aimais eut alors le bijou que réclamait son âme, encore peu avancée, pour s'élever jusqu'à l'amour et la pensée. Je ne ressentis pas plus de remords qu'un loup qui rapporte un agneau sanglant à sa femelle, pendant que dans le champ, au loin, la mer belle. Nocturne, que chantent les grillons et s'allument les phares. Un esprit venu sur le fleuve houleux réapprendre à nos cœurs des mots miraculeux. N'incite plus au vent, les feuilles aux bagarres. Dans l'air est apparu l'ancien rêve d'amour, l'impérissable rêve aux chastes et blancs contours. Grillons, chantez encore et que brillent les phares. Voici notre passé de désir haletant. Terre, jette un tapis de mousse et de pétales devant ces joues, chargées d'erreurs sentimentales, qui clament la valeur grandissante du temps si précieux pour nos âmes avides. Effeuillez-vous aux fleurs, ondes, calmes et terrides. Voici notre passé de désirs haletants. De lourds oiseaux de nuit s'en vont battant des ailes. Partout l'effort de vivre en l'ombre est suspendu. Plus nous voulons reconquérir le temps perdu, et plus nous retenons les paroles formelles. Nous hésitons, de peur de nous tromper encore. L'espérance d'amour, triste, prend son essor, avec les grands oiseaux qui fuient battant des ailes. Synthèse. Dans la foule au repli profond, l'homme et la femme, se voyant, ont croisé le regard qui proclame une mystérieuse affinité de l'âme. La conversation habile à dessiner un passé de droiture où des malheurs sont nés. À se chérir, ils se sont vus prédestinés. Et moi de se sentir, par cet amour, renaître, indicible baiser irradiant tout l'être, sourire dans les yeux que nos langueurs pénètrent. Ils disent leurs projets, leur travail quotidien, les secrets négligés aux premiers entretiens, et de leurs dons bientôt ils n'ignorent plus rien. Les caresses des mains n'atteignent plus à l'âme, leur trésor des pensées qu'un frôlant nu proclame. Dans les replis profonds rentrent l'homme et la femme.
impuissance. Je ne sais pas si je sais vivre. Plusieurs fois chaque jour, je devrais arrêter l'instant qui se faufile et fuit, et désespérément me cramponner à lui. Je devrais serrer sur mon cœur les voluptés que j'ai conquises contre les hommes et la bise, sentir en moi, autour de moi sourdre la vie, entendre murmurer dans l'espace et le temps le cantique éternel des recommencements, tandis qu'éparpillé, distrait, hors de mon centre, je n'ai pu retenir mon esprit qui combat pour m'enlever de ça, de là, des bonheurs qui de loin sont clairs et définis, mais si tout près de moi paraissent des brouillards. Chaque matin, je suis mordu du besoin d'aller vers un but, que mon désir découpe au lointain, dans la paix. Plus loin, toujours plus loin, la plaine reposante. Et je marche. Mais quand j'arrive, comme si j'apportais avec moi la tourmente, je trouve une prairie hérissée par le vent. Je cherche en vain la vérité. Un homme dit « Elle est ici ». Un autre fait signe « Elle est là ». Mais je ne trouve rien qu'un décalque d'eux-mêmes. Je ne sais s'il vaut mieux être un simple d'esprit auquel on a tracé sa route, ou celui qui s'abreuve à toutes les idées, qu'assaillent tous les doutes. Je ne sais s'il vaut mieux que le monde déploie les sombres violets et le pourpre du mal, parmi quoi la bonté, pur diamant, flamboie, ou qu'il devienne sage éterne. Je ne sais même pas si mieux vaut une nuit d'orgie ou de pensée. Je repousse du pied des dieux que dans 1000 ans d'autres, peut-être, adoreront comme je l'ai fait à mon heure. Parmi les vérités contraires, chacune calmant à son tour, je suis comme au milieu des plantes salutaires, mais dont nul ne peut me soutenir toujours. Je ne sais pas encore si je n'ai pas toujours rêvé. Tout à coup, je perçois que jaunissent les feuilles, et je dis, c'est l'automne. Mais qu'ai-je donc fait de l'été? Je cherche alors ce qui m'advint dans le passé, la colonnade de ma vie, la volonté libre et suivie, par laquelle je fus moi-même éperdument. Les montagnes et les vallées de l'existence impérieusement dictèrent ma conduite. La faim me bouscula jusqu'au lieu d'abondance. Mon courage naquit de l'effroi d'un malheur à venir plus grand que celui du moment. Je ne sais sur quoi m'appuyer. Je vis de mouvement et rêve de bonheur, alors que le bonheur, m'arrêtant, me tuerait. Aucun jour ne ressemble au jour qui le précède. Incessamment la voie des âges se transforme. Je passe au milieu de mes frères. Je les vois sourcir de la flamme première, puis se plisser, pareil à des outres vidées, et, quelques matins, disparaître. Magiquement croît la forêt, où jadis l'herbe s'étalait. La vie aux formes innombrables s'impose à mes regards, me commande, m'étreint, sans dévoiler ses fins. Mais, face à l'étendue, ballant, désemparé, perdu sur cette terre absurde, où nul ne pénètre les autres, où nul ne se connaît lui-même, où nul ne comprend rien, je crie mon impuissance aux formidables forces de la matière en marche, éternelle.